Sambut perayaan HUT RI ke-79, ribuan warga di Lembang Saluwalo, Kecamatan Sagala, Kabupaten Tanah Toraja, Provinsi Sulawesi Selatan, usung bendera merah putih dan pawai obor. Beginilah keseruan ribuan warga Toraja di Lembang Saluwalo yang menggelar pawai obor sambil membawa bendera merah putih bertemakan kearifan lokal terlihat begitu meriah. Sambil menyanyikan lagu Indonesia Raya dan lagu khas daerah, terlihat ribuan warga larut dalam kegembiraan saat mengusung miniatur rumah Toraja yang dikelilingi obor dan bendera. Selain itu, bendera sepanjang 79 meter diusung warga dari berbagai kalangan, baik itu tua maupun muda, untuk keliling kampung, sehingga membuat suasana keakraban dan kegembiraan antara warga terlihat sangat jelas. Pelaksanaan HUT RI ke-79 dengan tema Nusantara Baru Indonesia Maju yang digelar warga tersebut diharapkan dapat membangkitkan semangat juang para pemuda Toraja dalam berbagai hal. Dan kita menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kita bangkit berdiri, tabe. Ini kami pawai obor pesta rakyat yang diadakan di Lembang Saluwalo Lampio ini untuk memperingati Hari Raya 17 Agustus. Ya, dan harapan kami ke depan masyarakat antusias supaya bisa semangat dan bisa anak-anak muda bisa berjuang untuk diri sendiri dan untuk bangsa dan negara Indonesia. Itu harapan kita. Jadi mulai dari tanggal 16 sampai tanggal 20. Jadi ada kegiatan senam, ada olahraga, ada kegiatan-kegiatan anak-anak. Dari Tanah Toraja, Sulawesi Selatan, Asri, Jurnal TV, mengabarkan.